Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantateñce. တွက်၍မရ များလှသောမြောင် ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမနွယ်ဘွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် Dīpaṅkarapādamūle သာရမဏဂဗာမ၌ ပွင့်ညါထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တစ်ပါးဝင်သည့် Dīpaṅkara မြတ်စွာ သနင့်ခြေတော်ရင်း၌ Niyatamālaṃ ရသေ့သုမေဓ ဖြစ်စဉ်ခါက သရကို မိုလွန်းကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်တရာခင်းသဖြင့် ရှင်မြတ်စွာ Dīpaṅkara က ကမ္ဘာဘဒ္ဒ နောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတဆူဖြစ်လိမ့်ဟူ၍ ခွန်းကျူးချိုးမြနှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ဘွဲ့တံဆိပ်အောင်ပန်းတော်ကို Pilaṇḍehitvāna ရသော်လောင်းလျာသုမိတ္တာနှင့် မကွာအတူ ပဌနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ်ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ Kappattasahassadhikāni ကမ္ဘာတွက်ကိန်းတသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော Cattāri အသင်္ချေယနိ လေးအသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး Samatiṃsa pāramiyo ဒါနအစများလှပောရဲ့ 30 အညီပါရမီတော်တို့ကို Pūretvā အယုတ်အလတ်အများအားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သန်းကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ Antimabhave Dīpaṅkara မြတ်စွာ ပြုနှိပ် ဗျာဒိတ်တော်လာ ကမ္ဘာဘဒ္ဒ အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ Deviya ကပိလပြည်ရှင် ဘုရင်သုဒ္ဓေါဒန နတ်မတောင်ညါခြောက်ပြေးကွာသည့် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထိုထားသောင်းရွှေပြား၏ Kusumiṃ သန့်ရှင်းသမျှ ဝမ်းကြာတိုက်၌ Vasitvā ဘိုးတော်သက်ကြာ အင်္စနာမင်း ဖြိုကြွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စိုညိုညို တောလုံးစိုသည့် ဝါဆိုလပြည့်ကြွက်မင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်ဒေ စွဲနေစံပျော် ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုမ္ဗိနီဝနေ နှစ်မြို့တော်သုံး ပတုံးကျင်းငှက် ထွေကရှက်၍ ပျံတက်ရင်ကျူး လွန်ပျော်မြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီ ပွင့်ဖူးစီသည် လုမ္ဗိနီသာမော အင်ဂျင်တို့၌ Vijayitvā 68 ခု ရတုသာယာ ဝိသာခာနှင့် တန်ခါတိမ်မုံ စံတွေ့ကြုံသာ ကဆုန်လပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာ နတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်း ရန်ခညောင်း၍ တသောင်းလောကရ ပဲ့တင်ထက်လျက် နှံစားကျော်ကျူး သူထက်ထူအောင် မီးရှူသန့်စင် ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝဿကာလေ 16 နှစ် သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160,000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရလျက် ရမ္မသုဘာသုရမ္မဟု ထွန်းပပျိုးပြောင် နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်ဆာနတ်ဓမြသို့ ဘဒ္ဒကင်္စနာဘိတ်မှ ရွှေလောင်းမင်းရသော်နှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမျှနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက် ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီးဖြူသကြား တူလျင်စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထီးဖုံးမိနေလားမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို anubhāvayitvā 13 နှစ်မျှ အားရရွှင်ပျော်စံစားတော်မူပြီး၍ ekuṇaṭṭhitavase တောထွက်ဖို့ရာ ချိန်တန်သင့်မြတ် ကာရကရာသီ ပါရမီဆွန်နို သက်ရွယ်တော် 29 သို့ pāṭe တရွေ့ရွေ့ ကြီးမြောက်၍ ရောက်တော်မူလတတ်သည်ရှိသော caturo nimitte သူအိုသူနာသူသေတခန်း ရဟန်းဓာတ်လေးပါးသော နိမိတ်ကြီးတို့ကို ṭhitvā ဥယျာဉ်ကစားရန် ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် nibbindhitvāna ထီတော်နန်းတော် ကျငန်းတော်၌ မပျော်မမွေ့ ငြီးငွေ့တော်မူလှသည်ဖြစ်၍ nikkhamanto 97 ခု ရတု ရွှင်ဆိုဝါဆို ပုဏ္ဏမ ဗျက္ဂဒိဏ ဆွေကျင်ရာမှ သီချမ်းမျက်ရှုရာဟု ဖုံးဟေဖွာသနေ့ပင် မမွေ့နိုင်အောင် သံဝေဆောင်၍ သံကောင်ကာလတိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စည်တော်ရင်လှ ကန္တကနှင့် နတ်မခွာရှောင်တော်မဆောင်သို့ ရောက်အောင်မပြတ် ထွက်ကြည့်ထွက်တော်မူလျက် pāvisitvā ဘဒ္ဒကဉ္စန အလှမျက်ဖျော် ရသောကျင်ဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ရတနာ ဆန်းကေသားကို တွယ်တာမထား ပယ်ကာရှားလျက် ထက်ဖျားဗျမာ ကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနန်းမူရာ စွန့်ပစ်ခံလျှင် ကြည်သာရွှင်လန်း တောမြိုင်နာမှ ရဟန်းပြုတော်မူပြီး၍ ဆဗာသာနီ နန်းနှင့်မနီ ထီးနှင့်ဝေးကွာ တောမြိုင်သာဝဲ သင်္ချါတွက်စစ် 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနီ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုန်ခံအောင် ပင်ပန်းဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို စရိတဝါနဟာ သွေးသားခန်းခြောက် အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့ နောက်မတွန့် မဲသက်စွန့် ကြိုးပမ်းဖြေစွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ ပောဒိမာနေ အဝိဇဟိတဌာနသာစီ ရှေ့တည်နှောင်းပစ် အချင်းအခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဗောဓိမဏ္ဍိုင်မြေဦးကိုင်၌ ပဉ္စမရေ ဒေဝဗုဒ္ဓစသည် ဗျမ္မာငါးပါးတို့ကို ဇိတဝါ ပါရမီတော်မြတ် အရဟတမေဓာသန်လျက်ဖြင့် ပယ်ဖျက်ခုတ်ထွင်း သုတ်သင်ရှင်းလင်း အောင်ပွဲခံလျက် အောင်သရင်း ကြိုးယူအောင်လံတော် လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံ လေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူသယံဘူဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ဘဲ ဝေဖန်ပိုင်းခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မျက်ရည် ဘုရားအဖြစ်သို့ ပတဝါ ရသုံးခုကြုံ ကဆုန်လပြည့် ဆယ်မိနစ်၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူ ရောက်တော်မူပြီး၍ ဣသိပတနေ ဣသိပတန အမည်ရသော မိဂရာယေ ဗောဓိမဏ္ဍိုင်မြေဦးကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ 18 ကွာ၍ ဗာရာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက် သားချင်းကတုအသက်ပေးရ မိဂရာဝံ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစကံ ပွင့်ညါဆူသူသယံဘူတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမြတ်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရေတယီ ဝါဆိုလပြည့် စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟေဖျာဖြင့် မဟာဝဂ္ဂီထေငါးဟာမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များအမှုထား၍ ဟေ ဟောကြားလျှင် ခွင့်ကျူးယိဉ်တော်မူလေပြီ။ တံ ဂေါတမံ ထိုဂေါတမနွယ်ဘွား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို အဟံ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် နမာမိ နှိုင်းဖွဲ့မမြင် ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်စွဲမှ သရရဖြင့် လင်မြရိုးကြိုးလက်ဆုံမို၍ ရှေးခုတ်ကရောလိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ မာရံ ရက္ခံ ဂဇံ စောရံ စိဉ္စမာနံ စ သစ္ဆကံ နာဂံ ဘကံ ဇိနော ဇိနိ ဟောတု မေ ဇယမင်္ဂလံ။ ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ် တမုတ် ဥဩရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ် မြတ်ဘုရားသည် မာရဉ္စ ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီးဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရံ တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင်းလျက် အချင်း သိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့ စိမ်းမြညိုလွင် ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကာမဆိုင် ငါးပါးပိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစင်မက်ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း ယခင်စာ ဓာတ်မိုးလှမ်းမိုး မိကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘလူမင်းကို၎င်း ကစင်စာ အစွဲထဲချွန်ရဲ့မွန်လျက် အလုံးဆိုးညစ်အမုံညစ်၍ ရှင်จิตလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသအငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂီရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း ဇော်ရေစာတဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယုံသတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဒါရေပြားကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြမ်းမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲအရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ စိတ်စမဟု ပညာခေါ်ထုတ်မိမ့်မယုတ်ကို၎င်း သစ္စကင်းစ မစင်မဖြူဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှမမချပဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စကပရပိုက်ကို၎င်း နာဂင်္စ ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေမွမွဲပြာကြအောင် တေဇထံပြင်းနန္ဒောပနန္ဒနဂါမင်းကို၎င်း ပကင်္စဉာဏ်မြင်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တခိုးအယောင်ထိန်ပြောင်ညီညီပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း Ajini ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မာန်စွဲကိုချိုး သရပြုလျက် ရှိခိုးတကွ ပြားပြားကျအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြားဖြင့်ဖုံးဟုံကျေးဇူးဂုဏ်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ စံဟုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā, dutthadā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne idha yato āgatānaṃ manopubbaṃsu အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေ tumhakaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သီတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုပ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dutthadā ca လန့်ဆိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရမ်းတို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် စုံပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကြွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasā hi cintayentu sadevakā, tuṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbabhayavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimavegavāhakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhammayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, Rattuhapāyehi ca vippamutto sesābhi dānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ mācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarājakanugathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yā sosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ garaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Ānākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, iyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabamūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ murayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammaphalaṃ saritvā pubbake jine, tissaphalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamā yakkhāsorādisambhavā, gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati Jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sekko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devāyassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devāyassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devāyassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devāyassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devāyassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sekkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devāyassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sekko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo Pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghahi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Appajānehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallānubhūtā cittānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppatā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā ṭhitā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tu vo. Tehi to rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimāsmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānaso vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti dakkhiṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamudaguttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mataṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Cundattherena tañceva bhaṇāme tvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Tena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu.